Filmid algute näitle otsingud on lõppenud ja alanud on võtete ettevalmistusperiood. Sellega seoses on meil jälle tarvis teie abi. Otsime skaute, kes aitaksid leida võttekohti ja rekvisiite. Kuidas olla filmid algute skaut? Selleks, et olla skaut, tuleb sul minna Filmid algute koduleheküljele www.filmidalgut.ee ja otsin üles ettevalmistuse leht. Vaata läbi nimekiri võttepaikadest, rekvisiitidest, kostüümidest, sõidukitest ja kogu sellest kolast, mida stsenaariumi järgi filmis vaja läheb. Kui sa arvad, et tead mõnda võttepaika või rekvisiiti, mis filmi võiks sobida, haara kaamera ja tee nendest pilti. Näiteks meie. Oleme tulnud Türisalu pangale. Siin toimub stsenaariumi järgi enesetapjate luhtunud hüppamiskatse. Otsime üles esteetiliselt rahuldava asukoha, ehk koha, milles on kinematograafilist sarmi ja teeme 360 graadi ulatuses pilte. Oleme kindlad, et omanik lubab antud võttekohas filmida, et vähemalt 50 meetri raadiuses on ligipääs autole ja ühtlasi võime ära märkida ka selle, kas võttekohas on vool ja tualett. Kui minu valitud asukoht on ihaldusväärselt kaardistatud, see tähendab seda, et ma olen teinud ära kõik pildid, pole kukkunud alla Türisalu pangalt, võin ma minna filmidalgud.ee koduleheküljele, laadida üles kõik pildid, lisada kirjeldused ja minust ongi saanud filmidalgute ametlik skaut. Parimate skautijate võttepaigade rekvisiidid saavad otse loomulikult filmi. Loe lisa aadressilt www.filmidalgud.ee ja tule sinagi skautima. Sind otsitakse. Sind ja liiguta end. Filmid algud vajavad su tugevaid töökaid käsi ja helget mõistust.